teman-teman, gue Siti Solihah. Sekarang gue ada di jembatan Les. Ya, di sini pemandangannya sangat indah. Let's go. Buat yang suka selfie, cocok banget datang ke tempat ini ya. Kita tanya-tanya sama pengunjungnya, gimana datang ke sini, Mbak? Oh iya, saya sangat senang datang ke sini karena pemandangannya luar biasa. Kalau di sini terjun sangat luar biasa, Mbak. Oh, ternyata. Dan pemirsa jangan lupa di sini tidak dipungut biaya ya, masih gratis. Buat yang suka selfie seperti guru saya, lihat. Saksikan. Gimana, Pak? Pendapatnya tentang kesini? Tentang kesini jalannya cukup curam tadi di sana, tapi ya karena kita bersama-sama dengan SMP Tasus. Ya, jadinya kita semangat. Oke. Ke sana aja, sana. Ayo lanjut ke sini pemirsa. Ke belakang lagi. Buat yang suka selfie jangan lupa datang ke sini wajib. Nah, ini ada guru saya satu lagi. Gimana, Pak? Datang ke sini rasanya? Pertama geledek, takut, pokoknya campur aduk, apalagi lihat itu. Tapi oke lah, bagus. Wes, keren. Jangan lupa ya pemirsa datang ke sini. Wes, di sini banyak pengunjung ya. Rame banget. Jangan lupa datang ke sini, lihat. Ini dijamin nggak ambruk. Dan pemandangannya, jika mau terjun, mau naik air jeram, tersedia di sini. Jangan lupa.